John Flamingo, tu sais que tu ne me fais pas peur? Alors tu vas sortir? Alors tu m'entends? Sors de là-dedans! Vous deux, allez de l'autre côté et faites vite! Toi, Black, viens avec moi. Si t'es un homme, alors t'as peur, amigo? Tu vas sortir, espèce de lâche! Tu as vu nos noms sur les cercueils? Écoute. En premier de foutre le camp. On se croirait déjà en enfer. Flamingo! Cette fois, tu ne m'échapperas pas, gringo de malheur. Bon voyage, Flamingo. Tout, amigo. Je vais t'envoyer le bedeau pour ta prière. Le blindage du kid était parfait. Tu ne t'attendais pas à ça, hein, mon bon Gonzalez. Désolé, mais tu n'as pas eu de chance, mon brave amigo. Pas un shérif dans cette ville? Vous êtes muet, gentleman, à moins que vous ne soyez sourd.
Tout le monde est mort dans ce pays. Tendance jusqu'au coucher du soleil. On va passer dans la soirée, amigo. Je suis très pressé. J'ai 4 amis avec moi. Tempère. Des gars qui n'aiment pas la chaleur. Alors, où est le shérif? Ça ne te dit rien, ça, fiston. Excusez-moi. Dans mon pays, l'homme qui porte l'étoile doit être majeur. Donc ce matin, sont partis avec l'intention de massacrer un Yankee. Et au lieu de ça, je parie que c'est le Yankee qui me les ramène tout près, bien rangés dans leur boîte. Oh, oh, Bill Robert, oh, sacré Bill, tu as battu ton pauvre père, tu arrives à 1000 dollars. Oui, sa mise à prix n'était qu'à 800 dollars, avec la dévaluation. Oh. Ah, ça, c'est ce bon vieux Black, mort, oh, c'est la vie. La mort, c'est la vie. Bah, c'est notre Fred Slim. Oh, celui-là, quand il était haut comme ça, il me cherchait des jacquerelles parce que j'étais trop vieux pour le corriger comme je l'aurais dû. La vie est bien peu de choses, et le temps passe et la mort vient. Bien sûr, amigo. Oh, oh, oh. Le seigneur Juan González, lui qui voulait toujours tuer les autres. Ça, alors, mais au fait, voyons, 1000, encore 1000 et 2000, ça fait... Ça fait 5000 dollars, chérie. Ah, tu comptes vite tes sous, au moins. Oh, me faire travailler pour cette chaleur, j'ai déjà la gorge qui me brûle comme un feu de camp. Bah, il doit y avoir un endroit où vous se rafraîchir, non? Ah oui, oui, Anki, j'ai là-bas dans mon bureau encore une bouteille de vieux whisky. Attends-moi, le temps d'aller à la banque chercher ta prime, je reviens, mon gars. Ok, chérie.
t'intéresse celui-là, hein? Tiens, je t'en donne même une copie, ami. Et voilà tes dollars. Celui-là, si tu nous le ramènes vivant, il en aura pour 10 ans de travaux forcés, oui. Et au mieux pour lui que tu le ramènes mort, quoi. Et il rôde dans les environs avec un de ses amis, Yorago. Si j'avais 50 ans de moins, ouais, je te jure, je sauterais à cheval et pompon. Fais l'affaire, mon garçon, 6 000 $. C'est pas mal, ça. De mon temps, tu vois, l'État n'était guère généreux. Avec la prime d'un gars de ce genre, tu n'avais même pas de quoi te payer une femme pour une nuit. Mais tu dis rien. La cour reconnaît John Flamingo coupable d'homicide avec bénéfice des circonstances atténuantes. L'accusé est condamné à 10 ans de prison seulement, les jurés ayant tenu compte de sa condition de fils illégitime. Sale bâtard! Non, c'est moi seul qui suis la coupable. Lui n'est pas responsable. Dis-moi, que signifie cela? Que veux-tu dire, Clint? Clint? Eh bien, je veux dire que tu n'es pas un flamingo. Je veux dire qu'ici, tu n'es pas dans ta maison. Oui, je m'en vais. John! Attends! Oui, va-t'en, va-t'en! Et ne reviens jamais plus! Tout ici m'appartient! Va-t'en! Sale bâtard! Mais... Que tu aies de bonnes faux, quand il reviendra, excuse-toi. C'est pas ce que l'on a pu te raconter, et vous êtes tous les deux mes fils. John! Laisse-le filer! Qu'il aille au diable! C'est pas lui, ton fils! Arrête! Écoute-moi! Ne lui cours pas après! C'est un bâtard! Un bâtard! Père, arrête-toi! Pourquoi ai-je dit... C'est toi qui l'as tué. C'est toi, oui, c'est toi qui l'as tué. Tu as tué mon père. Tu as tué mon père. Bâtard. Allez, ce bâtard a tué mon père. Il a tué mon père. Arrêtez-le, pendez-le. Assassin, c'est un assassin. Donne-moi ton fusil, John. Amigo, je te parle et tu réponds jamais. Et toi qui es muet maintenant. Oh, c'est flamme. Thank you.
si longtemps que je t'attends. Enfin, te voilà de retour. Je suis heureuse. Maintenant, tout est merveilleux. Oh, mon chéri. Et le petit, comment va-t-il? Il parle toujours de toi. Hier, il m'a demandé si tu étais son père. Les enfants sont curieux, John. Son père l'a abandonné quand il avait à peine 2 ans. Il ne se souvient plus de lui. Un jour, il devra savoir. Il est juste qu'il en soit ainsi. Son père, pour nous, est mort depuis longtemps. Oui, je le sais. Mais le passé, même lorsque nous cherchons à l'oublier, est comme une vieille blessure. Et les blessures font très mal, tu sais, de temps en temps. Tu parles de toi ou de moi? De tous les deux. Je sais tout, Johnny. Tout ce que tu n'as jamais voulu me dire. Non. Non, oublions tout ça. Mais pourquoi? Je te sens si loin de moi, Johnny. Comme si tes souvenirs t'emportaient loin de moi, oui, très loin. Tais-toi, assez! Il est venu ici un capitaine médecin. Un de ton pays, je crois. Il y avait quelque chose pour toi. Quand est-il passé ici? Il y a 4 jours. C'est lui qui m'a parlé de la prison et de cet enfant. Oh, je t'en prie, John, écoute. Moi, je n'ai rien demandé. Je voudrais que tu sois heureux, que tu oublies tout ça. La haine et la douleur. Elles ne peuvent pas s'oublier. John, ne me laisse pas seul ici. Oh non. Je t'aime, tu sais. Et tout serait si simple. Si tu voulais, je pourrais... J'essaierais de... Je ferais tout pour te faire oublier. Oui, tu réussis déjà très bien, Annie. Du moins en partie. Oui, je sais. Moi et toi, nous n'avons su que de mauvaises choses de la vie, mais j'aimerais quand même conserver mes illusions.
C'est trop tard, il faudrait tout recommencer. Où est allé ce capitaine, tu le sais? Il a dit qu'il se rendait à Brooklyn. C'est pas très beau, ce spectacle, hein? Le général Soumblay et ses rangers, ils sont en fuite. Et si ça continue comme ça, dans peu de jours, les Yankees seront là. Est-ce qu'on pourrait boire quelque chose? On n'avait qu'à rentrer. Toi, garçon, avant une semaine, tu seras en selle, hein? La dernière fois que je t'ai quitté, tu ne voulais pas de la médecine. Mais à ce que je vois, tu sembles avoir changé d'avis. On fait souvent de grands projets pour finalement continuer la même route. À quoi bon se compliquer la vie? Tu veux un peu de désinfectant? Oh oui, bien sûr. Nous en avons tous besoin. Qui t'a dit que tu me trouverais ici? Allons, Jim. Raconte vite ce que tu as à me dire. Tu as vu cette femme? Il s'agissait de ta mère. Elle est morte. Si cela peut te réconforter, elle n'a pas souffert. Quand elle a compris que c'était la fin, elle m'a dit de te chercher et de te demander pardon pour elle et pour ton frère. Oh, je sais ce que tu éprouves, et elle aussi, crois-moi, le savait. Mais elle a voulu que je te redise que vous étiez tous les deux ses enfants. En voulant sauver Clint, elle était tombée dans la misère. Malgré cela, elle n'a pas réussi. Elle voulait que tu essaies. Je suis à sa recherche. Ta mère a dit que Clint devait payer sa faute, mais non par la mort. Et que toi seul, tu pourrais réussir cette tâche. Mais oui, sûrement. Moi, je peux me faire massacrer. Parfois, la mort est une libération. Moi, je la connais bien. Mais ce que voulait dire ta mère, c'est que si un jour tu devais affronter Clint, c'était à toi de tirer le premier. Bien préparé la surprise de nos bons amis? Oui, tout est en ordre, papa. Allez-y, hombre! Mettre le pompon à l'abri.
compris. Si, si. Nous allons bloquer les gaillottes. Allez, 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 allez. Allons-y. Ah, ces gars-là valent $1,000 la tête. Amigo, bravo, bravo, amigo. Qui t'a dit que toi et moi on était amis? Clint, il va partir de ce côté-là. Hein? Et souviens-toi, les mondes sont toujours très petits si quelqu'un te trahit. Bonne chance, amigo. Rendez-vous au campement. Drago, regarde. Allons, pour les parler. Allons, adelante. Thank you.
qu'ils nous l'ont laissé. Pancho, nous sommes des imbéciles. L'or est avec Clint. Il va essayer de sortir du canyon. Hombre, allons-y. Si, si. Allez. Qu'est-ce que tu fais là? Et d'abord, qui es-tu? Je suis de ceux qui liquident les gars de ton genre. Et moi, je débarrasse le monde des imbéciles. Mais je ferai une exception pour toi. Je cherche un homme. Un homme avec une face de carogno. Il doit être passé par ici. Oui, en effet. Il est allé de ce côté, à gauche. Continue à rouer les grosses terreurs, hombre. À l'avant! Filez sur la droite! À l'avant! Rien ne sert de dire la vérité, ma foi. De toute façon, personne n'y croit.
silence. À notre bonne et vieille patrie du Sud. À notre patrie du Sud. Qui est presque mourante. Et nous aussi. Moi aussi, je vais mourir. Mais d'amour. Ce soir, je paye à boire à tout le monde. À boire. Et le whisky, par ici. Juan, viens avec moi. C'est la fiesta. Alors quoi, tu as honte, hein, ma belle? Dis donc, je suis pas de celles qui font ce métier, moi. À la ville, j'étais une vedette de théâtre. Qu'est-ce que tu crois? Oh, sans cette guerre. Allez, ça va, dépêche-toi. J'aime pas beaucoup attendre. Moi non plus. Et pourtant, j'ai attendu 10 ans. Ne bouge pas, si tu ne veux pas d'histoire. John! C'est Johnny! Est-ce que tu viens pour te battre? Hein? Ne le dis pas deux fois, sinon je pourrais te contenter. John, mon brave frère. Ah, écoute, John. Tu ne me croiras pas? Tu ne me croiras pas, mais tu vois, je suis très heureux de t'en voir. Moi, non, tu vois. Écoute, John, écoute-moi. Il s'est passé beaucoup de choses. J'ai changé, tu sais. J'étais un gosse, alors. Je t'ai fait beaucoup de mal, et je sais. Mais tu vois, aujourd'hui, je regrette. Notre mère est morte. Non. Non. Non, c'est pas vrai. Oh, non. Non, tu m'as menti, non. Non, Clint, elle est morte. C'est ma faute. Tue-moi. Tue-moi, tue-moi, ça vaudra mieux. C'est bien ce que je devrais faire. Mais son ultime pensée a été pour toi. Elle a dit que je ne devrais pas te tuer. Mais alors, qu'est-ce que tu es venu faire ici, hein? Tu es venu pour me voir souffrir, c'est ça, hein? C'est ça, n'est-ce pas? Sale bâtard! Oui, bâtard, allez, va-t'en! Va-t'en! Allez, sors d'ici! Allez, amène-toi. Urago et ses hommes sont sur tes traces. Ils seront bientôt ici. Hein? Ils ont fini par comprendre, alors? Ils seraient déjà là si je ne les avais pas envoyés dans une autre direction. Eux veulent ta mort. Décide toi-même. Voilà son cheval. Toi, Gilles, avec moi. Vous autres, encerclez cette baraque. Ces soldats pourraient bien nous reconnaître. Attention. Et pour lui entrer. Où est parti cette Caronia? Ils se sont enfuis tous les deux. Ils ont même emporté le tapis. À l'entrée, l'homme avec le tapis, c'était ce fils de chien qui nous envoyait dans une autre direction. À l'aide! Allez, mets-les détachez-moi! L'homme avec le tapis, il a emmené Clint rouler les dents. Il faut les rattraper! Thank you.
Hé, hey, John, tu sais, je crois pas qu'on achète beaucoup de tapis dans ce pays. Ah, te voilà revenu chez nous, amigo. Tout spécialement pour vous voir, chérie. Ah, pour nous. Oh, je jurerais avant de boire ma dernière bouteille de whisky que celui-là n'est pas un gars à 1000 dollars. Exact, shérif. Je vous l'amène vivant comme convenu. Enfermez-le et donnez-moi l'argent. Ah, bah, tu vois, la guerre n'épargne personne, mon vieux. Colle-lui une bonne balle entre les yeux et bon voyage. Cette fois-ci, tu auras travaillé pour la gloire, mon fils. Ah, mais qu'est-ce que ça veut dire, shérif? L'État me doit mes 6000 dollars. Oui, mais adieu l'État, nous avons perdu la guerre, personne. Quand il aura fini de rire, sors-le de là et viens finir la bouteille. Ils s'en vont tous et vous restez ici, grand-père? Oh, qu'est-ce que tu veux que l'on fasse avec moi? Et puis j'ai promis au patron du bar que les Yankees y trouveraient plus une seule goutte de whisky. Je te l'avais bien dit que cette ville ne vaudrait jamais rien. Bon, nous resterons ici. Après, nous verrons. Pour cette nuit. Hé, hey, attrape ça, ça éclaircit les idées. Merci, mais les vôtres doivent être très claires. John, écoute-moi, John. T'es complètement idiot. Personne ne donnera un dollar de ma peau. Oui, mais il y a des choses que l'on fait gratuitement avec plaisir, Clint. Johnny! Me laisse pas ici, Johnny! Fais-moi sortir, bon sang! Fais-moi sortir d'ici! Espèce de sale bâtard! Tout ça, tu me l'as dit il y a longtemps. Johnny, fais-moi sortir! Johnny! Johnny, si tu me fais sortir de là, je te donnerai 20 000 dollars! 20 000 dollars! 20 000 dollars d'or, Johnny, tu entends? Beaucoup plus que ce que représente ma prime! Johnny, tu es mon frère, tu vas pas me laisser crever de faim dans cette cellule, Johnny! Johnny! Oui, je suis là, Clint. Tu me dois 10 années de galère, tu le sais, Clint. C'est l'unique chose qu'il faut que tu me rendes. Bonne nuit. Sharon! Et tu me le paieras. Sale bâtard, va! Sale bâtard. Vive ma province, notre province, la province du Sud. Oh, vive le printemps et vive les filles. Oh, ma
m'avait dit que les Yankees étaient tous habillés de bleu. Ah, oh. Oh, mais tu n'es pas un nordiste, non, tu es un de ceux valant 5000 dollars. Non. Si. La prochaine sera pour ta tête. Sois bien certain qu'elle fera autant de bruit. Il cherche Clint Flamingo. Que lui veux-tu, mon fils? Des garnils de plomb seulement. Parle, ou je commencerai par toi. Alors, tu vas répondre où il tient à cette charge de plomb? Où est-il? En prison. C'est toi qui l'as enfermé? Non, c'est un fou. Dépêche-toi, conduis-moi vers lui. Tu veux me l'accompagner? Alors, c'est fini. Attention, il y a des visiteurs. Suivez-moi, attaquons la prison. Johnny, ouvre-moi. Ce sont tes bons amis, toujours les mêmes. Ils tiennent beaucoup à toi. Non, ils tiennent seulement à l'or que je leur ai volé. Et toi, les chasseurs, nous voulons seulement Clint. Jette-les vite dehors et tu pourras partir tranquille. Aide-moi, Johnny. Aide-moi et je partagerai l'or avec toi. Allez-vous-en! Clint Flamingo m'appartient! Les héros, amigo. Venez dehors et va-t'en. Tu es bien généreux, Yurago. C'est la première fois que 6000 dollars font tant de bruit pour se faire prendre. Tout ça. Le vieux a donné l'exemple de ce que nous devons faire. Il faut posséder ces clins. À ta santé, Clint.
fait, hein. Je le sais, mais lui me haïssait certainement moins que toi. Patiente, ce sera pour une autre fois. J'avais compté tes coups. Petite précaution, oui. Et maintenant, qu'est-ce que tu vas faire de moi? Je me le demande. Non, sûrement que... Une dizaine d'années à l'ombre te ferait du bien. Moi, je sais où on devrait aller maintenant. Il y a dans un coin 100 000 dollars qui attendent d'être divisés entre nous. Cela, non. C'est de l'or volé. Quelle différence fais-tu? L'or est toujours volé, Johnny, d'une façon ou d'une autre, va. Si moi, je ne l'avais pas pris, d'autres s'en seraient chargés. Est-ce que tu crois qu'Iorago, lui, s'en serait privé, ou les nordistes? Non. Et tant pis pour toi. Moi, je veux cet or. Va-t'en si la pauvreté te chante. Moi, je te laisse. Aïe, aïe. Lynn. J'ai un revolver. Et il est chargé. Tu n'auras jamais le courage de tirer sur moi. J'abattrai ton cheval. Je t'entraverai et t'obligerai à faire toute la route à pied, Clint. La route, pour aller où? Jusqu'au moment où je trouverai un shérif qui me donne 6 000 dollars et t'enferme dans une cellule. Maudit bâtard! Oui, Clint. Non, il me semble que Iorago est venu. Mais il a joué de malchance. Ah, cette odeur est insupportable. Ouais, Clint a sûrement trouvé un ami pour faire tout ce travail. Probable, il sera sans doute resté par là. Cherchons-le. Trouvons-le surtout. Aïe! Allez chercher cet or, nous sommes tout à côté, Johnny. Partageons cet or entre frères. Ensuite, je sauterai à cheval et tu ne m'en verras plus jamais. Es-tu seulement capable de tenir ta promesse? Cette nuit dans la bagarre, je t'ai sauvé la vie, Johnny. D'accord, Clint. À une condition seulement. Je t'accompagnerai jusqu'à la frontière. Mais oui, Johnny, si tu tiens à te distraire... Je n'ai rien contre, au contraire. Charge-le sur mon cheval, ce sera plus prudent. Thank you.
Johnny. Reviens ici. Elle passe dans ces phares-là, voyons. Ah, tête de mule. Pistolet suffira, Clint. Bon, mais tu ne vas tout de même pas emmener cette femme, Johnny. Réfléchis, nous avons seulement deux chevaux et en plus, il y a le poids de la caisse. Nous partirons tous les trois, dès demain, à l'aube. Avec le retard que nous avons, nous risquons gros. Je sens déjà l'odeur du Yankee. Descends de cheval, Clint. C'est ton tour. Yes, tes bons amis? Je n'aime pas leur façon de nous regarder. La route d'El Paso est derrière cette montagne, alors Johnny, à quoi bon attendre? Partageons dès maintenant cet or. Non, j'ai dit que nous le ferions lorsque nous serons à la frontière. Encore de bonnes affaires avec les bruits. Oh, ça va, Johnny. Souviens-toi que nous avons fait un pacte. Pour ma part, je ne demande qu'une chose, c'est de le respecter, c'est tout. Moi, je veux aller au Mexique et non plus jamais revenir. Plus jamais. Nous resterons ici ce soir. Et cette nuit, nous traversons la frontière. Tiens, surveille les chevaux. C'est bien là que nous l'avons perdu. Nous étions trop mal armés, c'est tout.
Est-ce que vous auriez des chambres de... J'avais, mais on m'oblige à les donner aux soldats. Il y a tellement de soldats ici, seigneur, que rien n'est à vous. Oh, une seulement, tu dois bien avoir, ne serait-ce que la tienne. Ça oui, bien sûr, si vous vous en contentez. Très bien. Fais-le voir tout de suite, nous sommes très fatigués. Eh bien, c'est... Venez. Par ici. Un vrai palace, nous y sommes très très bien, amis. C'est d'accord, je vous y rejoins. Qu'est-ce que tu portes dans les caisses? Elles doivent être lourdes, hein? Ton cheval semble bien fatigué, tu sais, monsieur. Tu vois, j'emporte de ma terre. Oui, de la terre de chez moi, garçon. Salut. Salut. J'ai pensé à beaucoup de choses, Johnny. Oui, tu réfléchis, demain ce sera fini. Alors je me suis dit que dans le passé, j'avais été très injuste envers toi. Mais que ça ne méritait tout de même pas. Que tu es la moitié de l'or. Tu as raison, Pierre. Cela aussi, tu vois, c'était prévu. Tu joues les héros. Tu as encore besoin d'une bonne leçon. Maintenant, vous avez la preuve que je gardais votre part, non? Alors divisons l'or en trois et filons. L'ingénu, c'est toi, Clint. Je t'avais donné une dernière chance, Clint, mais ces deux chacals savent très bien que tu voulais filer. Moi, ça ne me fait pas rire du tout. Assez! Où as-tu caché l'or? Parle. Ou je t'étripe. Tu as perdu, Clint. L'or est caché. Je voulais le restituer, Clint. Après t'avoir accompagné au Mexique. Au moins, tu n'aurais pas commis ce dernier vol. Où est l'or? Parle. Ou je te tue. Alors, tu me connais mal si tu crois me faire parler. Et un moment. Nous sommes devant un cas classique, amigo. Un homme sait où se trouve un joli tas de dollars, mais ne veut pas le dire, hein? Laissez-moi faire, vous verrez. Il me demandera à genoux d'arrêter. Mais toi, Clint, ça te coûtera un peu d'argent, disons un quart de part. Tu vois, Clint, je te le disais. Des chacals, ils te dévorent déjà. Je te ferai parler. Quand je devrais t'ouvrir la tête, crétin. Johnny, parle! Et on te laissera partir!
Oh, tu peux encore te sauver, Clint. Écoute-moi, passe la frontière, sinon... Sinon, cet homme sera ta ruine. Ta ruine, Johnny, crois-moi. Au fort, Jack, au fort. Oh, John! No! Not this! John! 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 Oh, no! John! John! Assassin! Lâche! Et dire que nous avions là, tout près, de quoi les faire parler. Arrêtez. Qu'est-ce que vous voulez lui faire? Pour les belles dames, nous avons un traitement spécial. Je l'étrangle si tu ne nous dis pas où est l'or. Je parlerai. Je vous dirai tout. Soulage-le, Gary. Vas-y, je t'écoute. Je l'ai caché près de la maison. Danny, quand tu dormais, tu retrouveras tout. Il doit nous conduire là-bas, il faut vérifier. Il est encore capable de nous mentir. Ouais. Alors emmenons la fille. S'il a menti... Laissez-la s'en aller. Elle doit être ici. Où est-ce qu'elle a mis cette croix? Tu vas me payer ça. Attends, tu vas payer. Arrête, Davis. Il faut encore qu'ils nous disent où alors. Alors, amigo, lève-toi. Allez, debout. Dis-nous où est l'or. Jure-moi que tu la laisseras partir. Jure-le-moi, Clint. Nous l'avons lâchée. Elle reste là pour la tombe. Où est l'or? Allons, Annie. Prends ton cheval et va-t'en d'ici. À peu de distance, il y a les nordistes. Il y a un ruisseau là-bas, dans le fond. L'or y est enterré. Il y a une balle dans la jambe. Il faudra que je le ramène pour le soigner. Il n'aura qu'un quart de la part qu'il aurait dû recevoir. Et alors? Combien je dois garder? Fais toi-même le compte. Mais moi, je mélange tout avec les chiffres. Allez, donne-moi cet or. Vite.
Tu as de la chance, Clint. Car j'aurais juré qu'il garderait tout. L'accord était un tiers chacun. Un tiers à chacun, oui, l'autre jour. Et tu as voulu m'enrouler, alors. Non, non, vaut mieux éviter ça, tu vois, Clint. Allez, debout, les gars. Allez, on file. Je ne devais pas rester ici, Annie. Oh, si, Johnny, il n'y a que toi au monde à qui je tienne. Je ne pouvais pas t'abandonner. Alors, c'est bientôt terminé, cette petite scène. Allez, toi, lève-toi de là, sinon ça va tourner mal. Vous êtes un lâche. Vous aviez dit que vous le laisseriez libre. Seul un imbécile laisse derrière lui un ennemi. Seul un être ignoble oserait tuer son frère. Partez tous, filez d'ici. Et qu'on ne vous voie jamais, jamais. Espèce de lâche. Oh, oh, Johnny, pardonne-moi. Sauve-toi, Johnny. Vite, Johnny. Cette fois, ça va te coûter très cher, Johnny. Thank you.
Jack, par pitié, emmenez-moi chez le docteur. Jack, par pitié, je t'en supplie. Jack, ne me laissez pas crever comme un chien. Hey, tu entends? Gary le terrorise. Jack, tu... Hey, la terreur du Colorado qui supplie comme un petit enfant. D'ailleurs, on veut faire du mal à ses amis. Dommage pour toi, Gary. Ouais, dommage pour toi. Dans ce cas, pas de docteur, hein? Allons-nous-en d'ici, Jack, ça vaudra beaucoup mieux. Ce coin est vraiment trop lugubre. Ouais, tu as raison. L'abus d'un moribond, ça m'est toujours pénible. Non. Non, ne me laissez pas ici. Amenez-moi. Lâche, assassin, carogne. C'est carogne. C'est pour me voler mon or. Assassin. Ah. On emmène le cheval de Gary. Oh, de toute façon, cette bête serait perdue. Laisser souffrir, Jack. Oui, tu as raison. Oui, c'était quand même un ami. Toujours prudent, tu vois. Voyage pour l'enfer. Jack! Il vaut mieux lui montrer la route, Jack. Jack! Jack! Pas plus malin, viens! Allez, sors dehors et partons d'ici! Allez, viens dehors, Jack! Thank you.
courtus, Clint. Oui, l'enfer est de ce côté, Clint. Tire, Clint. Mais tire! Non. Tire, bon sang! Non! Non, Johnny, je ne peux pas, non! Johnny. Je te pardonne, Clint. Nous retournerons chez nous.